tong sikot pen pini laso emergency press meet kang lo na nang litum na chitong don press ko ke na pen injo thanta choro lo pini nona kai kelam lo la pen la son a digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum pena hormu theklong long tamen ilitum la hormu bang tamne kumane non ki holom kia pene la IT cell puputum active o mati hodi hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan pene political mileage ba kupine ale cho ani phan si pene la son si theklong long nilitum panani bange stame ingsi later ilitum theklong lo deputy commissioner long pen dated 30/03/2024 Jones Inti Qatar for Munit APHLC amai pulo alangli nomination ni file long ilitum kamang humi me alam bangela pulo alangli sports mate ahema sor bangge Anjali Teron P matlab in bracket tadulang ako lada Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang pana ni banga aprang social media pine WhatsApp group pine hilong thego long je kumani IT cell tum sila so ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon pu si nili tumbang mata sitame non ba labange DC office benga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang do to call kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nili tumba chini tenge alangli hema sor bangke innovate bon innovate ko si nili tum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nil tum mangu hak lo Anjali Teron Pima Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar Pima ma Qatar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima la son ka tamne la officially DC office benang klang alo nil tum theklong lok bang ke nil tum bang kamang hu do kol la so kamang hu ke do alam bang la klang i rok bang la pulo ho nil tum ke generally ke political party finally to thang pudun thaibe kumani la pu personally ni litum we don't have any bad intention ni litum kumani phan ki puduni thaibe tawoi phit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli ki inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan puna ko pola kayo aku rijan pada puno lang non marke hala Teron pilone Qatar pilone sitame munit tu alang lipan ingsi lage biar example pusi pu igdelo set delo alang li lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso litum la karbia khai pan la ke ingsi nongno nangawan pi labang ke it's le nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan le ka therak kalilo Karbia khai mate ST akai phansi la ke ilitum therak me khangjang lo alapen interestingly not alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency polangli dak ilitum ke Karbenglo di Mahasau and West Karbenglo ke 3 ST parliamentary constituency pododo hala so being MP hala ST pu clearly tok tan long mangala ke ilitung ke si therak me it's a matter of a same la ke ilitung karbia khai la pen ilitung ST khai pa la ke si mo in future phan la ke mo ta history long bange bad history mate bad example si nang do kopo si nilitung bange la nang do kopo nang do koklo jone la ke nilitung hin pen nilitung ningduk chebak lang nang kong athe it is a very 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 bad example mo alangli ason alangli pan penang tu ka follow bang do sitame alangli bang jong si lasona sai lasona assistant bang ke porong pelutang de alangli koson si ka biang long youth ka biang long pan alangli ki japon thai ka lang ma jo la long si bang ke la pen si bang ke ilitum la ke kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customer reload ilitum customer reload long ke ilitum ke akur hijan poke I ni puchang vet ilitum sia system do ilitum la sone chang vet vet long along si
alang li bang aku hijan si lasone cepat cor lake ili tumo pena nili pakla iglo la bangge officially alo pena apot komane si pene mo pene I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang li phan party hijan si kache tonte plotang te alang li tum ka selampi pu bang la bang nili tum pudun thai si tamela ke DC pen officially ke klang lo la si alang li phan bangke la son muni phan bangke la son bad example ke set bangke la nili tum ke se long fo hin pen sodak pen pinrem lo la pen alang li phan bangke karbi customary lo mate ili tum karbi arone teng pen insai pon nang ji la so lang putak bangke pusi nili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum phan chuning report. Thank you. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.